Sino ang imo idol? Sino? Ikaw. Hatta. Gusto eh. Ano kami pula, nagtabang. Naginaman ang manok kapula, inanayabagbog. Yan. Naginang manok, ang ininatabang. Hanghang. Ang manok mambulang, manok kapulang. Ang inang manok, kaya kumakumbo. Bus. Ayaw na agad ito. Manok kapula, inayatabang. Nung manininom ang inaramina, manok kapula. Ang inanginom, manok kapula. Gusto eh. Nang Hatta. naangin manok, manok kapula, inayatabang. Hatta. Ay, tama na. Sino rin mo idol? Waray TV. Patod, Sino? patod daloy. Hatta. Na, Waray TV. Ako. Waray TV. Ako. Hatta.